Ada kalanya Nabi buat sesuatu tapi kita tak boleh buat. Macam mana kita boleh tahu? Ya belajar. Kalau belajar daripada Google ya memang kita jadi syekh kabir. Karena benda baik menurut saya belum tentu baik menurut syariat. Karena apa yang saya lihat baik bukan menjadi hukum bagi orang lain, tapi syariat hukum bagi orang lain. Zaid ibn Thabit salah seorang yang ahli dan dihormati oleh orang lain, termasuk salah seorang muridnya adalah Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau memainkan peranan penting di dalam menghimpunkan Al-Quranul Karim setelah wafatnya Rasulullah. Berlaku satu peperangan di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Peperangan namanya peperangan Al-Yamamah, di mana beberapa sahabat Nabi ramai yang gugur dalam peperangan itu, yang ramai daripada mereka daripada kalangan hafizul Quran. Sayyidina Umar risau Quran akan hilang dengan hilangnya orang-orang yang menghafal. Maka Sayyidina Umar mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Al-Quran. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, bagaimana aku nak buat sesuatu yang Nabi tak buat? Kata Sayyidina Umar, tapi ini benda baik. Di sini diambil kesimpulan daripada sikap Sayyidina Umar ketika berkata kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran. Kemudian alasan Sayyidina Abu Bakar mengatakan Nabi tak buat. Yang dimaksudkan Nabi tak buat di sini adalah Quran secara yang berbuku seperti itu. Tapi kalau Quran dibaca urutannya daripada Al-Fatihah sampai An-Nas, itu memang ada di dada para sahabat, seperti mana Nabi bermurajaah dengan Jibril pada bulan Ramadan, bertadarus Nabi dengan Jibril. Tadarus itu kan Jibril baca, Nabi dengar. Kan begitu, Nabi baca, Jibril dengar. Dibacakan ikut urutan itu. Yang mengkoreksi bacaan Nabi itu Jibril. Jibril itu diperintahkan oleh Allah. Jadi bacaan Nabi yang dipantau dan dikoreksi oleh Jibril, itulah yang menjadi terkumpulnya Quran di zaman Nabi, walaupun bukan dalam bentuk Quran yang tersusun dalam tulisan seperti mana mushaf zaman kita sekarang. Tersusun seperti itu ada. Tersusun dalam bentuk buku belum ada, tapi yang ada lembaran-lembaran yang terpecah-pecah. Maka itulah yang dicadangkan oleh Sayyidina Umar kepada Sayyidina Abu Bakar. Kumpulkan jadi satu buku. Sayyidina Abu Bakar mengatakan perbuatan itu tak dilakukan oleh Nabi. Yakni Nabi itu meninggal dunia tak kumpulkan Quran dalam satu buku. Adakah saya ingin melakukan sesuatu yang tak dibuat oleh Nabi? Fahamannya begitulah. Kata Sayyidina Umar mengatakan, tetapi benda itu baik. Apa itu? Mengumpulkan Quran dalam bentuk buku walaupun tak terkumpul dalam bentuk buku di zaman Nabi SAW. Kira-kira Sayyidina Umar mengatakan benda itu baik. Baik itu menurut ukuran siapa? Mengikut ukuran Sayyidina Umar atau mengikut ukuran Sayyidina Abu Bakar? Yang mana satu? Tak berani jawab apa? Benda itu dikatakan baik oleh Sayyidina Umar mengikut ukuran syariat. La Sayyidina Umar wala Sayyidina Abu Bakar akan menilai benda itu baik atau tidak, melainkan mizannya, neracanya, timbangannya itu syariat. Karena benda baik menurut saya belum tentu baik menurut syariat. Karena apa yang saya lihat baik bukan menjadi hukum bagi orang lain, tapi syariat hukum bagi orang lain. Sayyidina Umar ketika mengatakan benda itu baik, yakni benda yang kamu akan buat wahai Abu Bakar, walaupun tak dibuat oleh Nabi, selagi benda itu baik menurut syariat, ya buat saja karena tak bertentangan dengan apa yang diajarkan oleh Nabi walaupun Nabi tidak buat. Dengan demikian, kalimat yang mengatakan Nabi tak buat, maka tak boleh buat. Siapa kata kalau Nabi tak buat, tak boleh buat? Yang dikatakan oleh Nabi, yang difahami daripada yang tak dibuat oleh Nabi, itu at least paling tidak maskutun anhu, yakni benda yang didiamkan oleh Nabi, tak dibuat oleh Nabi. Apa hukumnya? Ya rujuk kepada syariat.
Nabi tak pernah buat baca Quran khatam selama bulan Ramadan dalam sholat tarawih. Orang buat atau tak buat? Masjidil Haram buat, Masjid Nabawi buat, ya kan? Adakah itu salah bertentangan? Tidak. Karena pemahaman kita yang tak dibuat oleh Nabi bukan berarti dilarang oleh Nabi. Yang tak dibuat oleh Nabi itu wasakata an asya'a. Nabi itu kadang-kadang diam kepada beberapa perkara rahmatan bikum. Rahmat kepada kamu, bukan Nabi lalai untuk menyebutkan kepada kamu supaya kamu cari yang tak dibuat oleh Nabi. Cari hukumnya dalam ajaran dan kata-kata serta perbuatan Nabi sendiri untuk dijadikan hukumnya. Faham dong? Oleh sebab itu di zaman Sayyidina Abu Bakar dihimpunkan Quran walaupun tak dibuat oleh Nabi. Di zaman Sayyidina Umar dihimpunkan semua jamaah berjamaah dalam salat tarawih. Walaupun di zaman Nabi orang salat tarawih pecah-pecah masing-masing. Hatta di zaman Sayyidina Abu Bakar. Di zaman Sayyidina Abu Bakar tak ada orang salat tarawih jamaah satu imam satu masjid, tak ada. Yang ada kelompok sana sembahyang sini sembahyang salatnya ikut. Mereka punya grup. Yang menghimpunkan pertama kali dalam satu imam itu Sayyidina Umar. Kalau begitu Sayyidina Umar buat sesuatu yang tak dibuat oleh Nabi ke? Kalau ingin berbicara hakikatnya, Nabi justru meninggalkan sembahyang tarawih setelah 4 kali dia sholat. Ya kan Nabi sholat hari pertama, kedua, ketiga, dan yang keempat. Lepas itu tak keluar. Katanya, saya khawatir sholat ini diwajibkan kepada kamu. Sampai Nabi wafat, Nabi tak keluar untuk sholat tarawih bersama dengan sahabat di masjid Nabi. Sampai Nabi wafat, Nabi buat atau Nabi tinggalkan sholat tarawih? Nabi tinggalkan, kita buat atau kita tinggalkan? Berarti kita buat benda Nabi tak buat. Kesimpulannya itu, tidak semua benda yang Nabi tidak buat, itu tak boleh dibuat. Dan tidak semua benda yang Nabi buat itu maknanya kita boleh buat. Ada kalanya Nabi buat sesuatu tapi kita tak boleh buat. Macam mana kita boleh tahu? Ya belajar. Kalau belajar daripada Google ya memang kita jadi syekh kabir. Kalau orang berbeza sedikit pendapat, habis dah. Dihantam habis. Allah, baru-baru ini pun kita ada pembahasan, ada sedikit banyak pembahasan berkenaan dengan hadis, lalu kemudian ada orang berbicara tentang kedudukan hadis Al-Imam Al-Bukhari. Adakah benar dalam hadis Bukhari ada hadis yang dhaif atau tidak? Menjadi pembahasan ulama. Ada sebahagian ulama yang mengatakan kalau ada di dalam Sahih Al-Bukhari hadis yang dhaif. Itu ijtihad mereka. Betul tidaknya yang menilai bukan saya, bukan antum. Orang yang seahli juga untuk menilainya. Tetapi peliknya ketika hal ini dibincangkan open, publik, akhirnya orang-orang yang ahli-ahli ini, yang netizen suka komen tuh, yang pakar-pakar semua, katanya Bukhari pun tak ada apa juga. Baca ke, at least coba 10 hadis yang Imam Bukhari baca dan pahami maknanya sebelum komen. Tapi zaman kita sekarang ini macam itulah. Hendaklah kita berhati-hati di dalam kita mengomentari khususnya hal-hal yang terkait dengan ilmu.